kadung kar biang long pini lamazan ke halo non ke wangji ingdeng plike bra sirkep kar biut festival mate ti hek pen KOF iltum kar biang long arat ke do anstame iltum jutang ke cinghon mate pindeng sumpot pen iltum celangun pen alir racham pidonik lana non ke wangji thang thang cheklu kre phopen kris sirkepan surinira engkora ke thom karbi people hol taralang solong sila bang so karbi festival pa do panbo lasi iltum kar biang long arat ke do anstame iltum celang don iglona jutang henlo khai arje lamet henlo khai echethe kitching room henlo khai ali pining asengkan surini rang kora ke thom plikebra sirkep karbi youth festival ke kelang bolon to pigi lasil tum karbi anglong atokono ke do antum istame iltum betang karbi youth festival chelang don iglona non ke wangji thang thang cheklo krep open kresir ke pan nantum nason ka ke kicet thangklong a video lang iberte nantum hen section lupsa subscribe non lapen like sita menang video non lapen comment to kam sining non pini lamar jang lasi kang tonlo kur wangtu